contento di mira un biaha mas tanto persona aki presente. Naturalmente mi ta sumamente contento pa tin e programa Simplemente Antonieta. Naturalmente mi tin cu mi tin cu menciona si cu hopi biaha bo ta haña nos ta bisti Ku kada un segun nos, nos spil a bisa nos ku nos a keda bon, pero, pero, tin hende ta bisti on fleek. Tin hende ta bisti di un manera ku e ta hala atenshon di nos hendenan, i naturalmente esei ta bay bira e topiko di awe, pero promé ku esei nos tin nos profeshonalnan ku lo bay tei awe. Yitza, danki ku bo tei awe. Nos tin tambe Grace i tambe Natalie. Masha masha danki boso ta kompañá. I pa hasi e kos di mas bunita di awe huntu ku nos den Simplemente Antonieta, nos tin nos invitadonan. E tópiko ta bay ta Sexy, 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 sexy òf e mester ta desente òf extra extra large ta pretendé ku nan tin ku bisti extra extra small. Ata nan aki! Woo! Pow! Pow! Pa! Oh! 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 Woo! Oh! Ey! Ey! Oh! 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 Ay! Ay! Hey! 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 I nos ta bai pa nos korte komersial i djis nos ta e bek ku mas pa bosnan. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, asta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas cu claro, desde awe ta cu Great Jobs Uitzendbureau nos compania ta traha. Uhmm, sin cora bate aki, pif! Ama bai, paf! Corda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo cu ta buscando trabou, pasa y inscribi na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. I nos tin bek manera nos a primintí i nos tin huntu ku nos dos personanan ku ta pretendé ku ta nan bida, ta nan kurpa ke men di nan tin huntu ku nos un kontentu awe di ta huntu ku bosnan, ku bosnan tin huntu ku nos anto den e programa Simplemente Antonieta. Mi ta kere ku. Mi ke mi ke puntra asina tantu kos pero mi no sa unda mi kuminsá. Bo vestuario. Ya m'a mira reakshon di bas tene den públiko ku a hala atenshon. M'a mira di promé segun ami bo falta un kos ku nos ta yama BH. Pero ya, mi ta pasa palabra pa bo mes splika bo bida di bo vestuarionan ku bo sa tin tur ora. Mi nomber ta Shurlina Eisen. Nan ta yama mi Nina Sky, e famoso Nina Sky di Royal Kitchen. Ya, mi bida. Um, ki mi por bisa? Semper mi ta gusta bisti sexy. Mi no tin compleho cu mi curpa. Mi, awor cu mi ta sin brasier, paso mi a bora mi pecho nan. Anto, ya, mi ta bisa si mi a bora nan, pakico mi tin cu bisti brasier awor? Ami no ta haya cu mi tin cu bisti brasier, paso si mi lo no a bora nan, mi ta bisa ok, mi ta bisti brasier. O, mi a bora nan, ke decir, pa ami cos ta leuk, e ta sexy, manera mi gusta, anto, awor mi ta bisti un brasier pa mi por show nan. Tur ora bo ta bisti constantemente, bo ta bay misa asina aki tambe? No, no. Ocasion, ocasion mi ta bisti sexy. Mi mester por sa na unda mi por bisti sexy y unda mi no por bisti sexy. Mi no ta bay un entiero manera mi ta awoki. Absolutamente cu no. Mi no ta bay un misa manera mi ta awoki. Mi no ta bay un reunion di un trabou manera mi ta bisti aworaki. Mayoria bia ta ora mi ta bay un fiesta of depende ki tipo di actividad. Mi no ta bay un fiesta di mucha manera mi ta bisti aworaki. So e no ta klop. Ami ta gusta bay mi fiestanan di Ritmo Combiná, anto asina ami ta. E otro, e otro, e otro persona cu ta hunto cu nos, mi ta kere bo tambe, ma mira bo tin un sobrepeso, pero e paña ta, mi no sa cu bo ta sinti bo incomodo, pero laga bo me explica. Na prome luga, mi nomber ta Vivia, Vivia Camelia. Ami ta gusta bisti sexy tur ora bai, depende e ocasion, depende unda e luga ta of ki sorto tur caminda cu mi bai. Dus, mas tanto mi ta gusta bai mi bachatanan, mi fiestanan keme, dus mi ta haña cu ta, con ta bisa? Mi ta haña ku ta hopi interesante pa nos bin ku e tema aki awe. Pasobra dor ku mi ta dor ku mi tin sobrepeso, hopi hende ta kere ku bo no por bisti sexy. Anto e kos ei ta gewoon weg un bijgeloof pa hende, pa mi, pa ami. Pasobra ora mi ta den mi spil, mi lanta meinta mi ta mira un dies na ami mes. Dus, mi no ta mai kiko hende pensa of bisa di ami. Na bida ta konta. Pero mi ta imagina mi ku ora bosan sali kada un di bosnan, bosan ta bosan ta hañando bosan ku diferente reakshonnan di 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 hendenan ku ta komentá pa ku e lokual ku bosan tin bistí. Kiko ta e e e reakshonnan di mas pehor ku bosan a yega di haña? Of den e kaso no ta asina? Dame wak, den ami su kaso, mi ta bai dos aña atras. Mi ta bai, awor aki mi no ta bai pa bistimentu pa bai fiesta. Ami ta un hende ku nan a yega hasi bullying di mi kurpa, pasobra mi a bisti un zwempak di string. Anto kiko nan a hasi? Nan a saka mi potret parti patras, anto nan a mand'é rònt. Mi no tin e body di mas perfecto cu ta Colombia ma bay drecha pechu, pone un tiki chan chan, manda e cintura den, trek barica haci'e plat. No. Mi ta mi mes, mi ta gusta bisti mi zwempaknan di string, anto nan a manda mi rond. Pero e cos ei no haci mi niun clase di dolor. No, pasobra mi ta bisa na mi con un voorbeeld. Bo ta bay un mambo, anto bo ta haña bo cu. Ma kamanan di hopi edat ku nan zwempak di string, nan no ta saka nan potret i manda nan rònt. Nan no ta abusá di nan, ke desir, skibi skati kos, manda yen kos rònt, skibi hasi tantu bullying di nan. No! Anto ami no hasi mi yun doló. Al kontrali, nan a pone mi a kose mas tantu zwempak di string. Anto mas anto mas fini, no? Anto mi no ta bisti short. Hallo. No? Absolutamente ku no. Paki nan ta bende? No, paki mi tin ku bisti un short anto ora mi ta kumpra un zwempak di short? Si mi ta bisti un zwempak di string, mi ta bistié pasobra ta zwempak e ta, mi ta sinta kanti awa, mi tambe sinti mi manera turistanan. Fuera mi bai landa na mambo na Yantil, mi mira ku nan por, dikon ami no por? Pasobra mi ta kolo skur? Dikon? Ami no ta mira nada malu na dje. Hopi bia inderdaad bo ta ña bo ku bo sa manera mi ta aprecia bosnan kurashi ku bosnan a bini den programa Simplemente Antonieta pasobra nos tin e tendencia ku. Ku asina un kos pasa nos mes ora, hendenan tin miedu di bini, no? Mi ta kòrda ku nos a aserká algun hende pa bini e programa, tur hende tin miedu pa nan no traha meme ku di nan, pa nan no, pa nan no bullying nan, pa nan no chèrcha nan. Anto bo ta bisa, lubidando ku nan no sa kiko ta biba den e hende. Por ta tin hende ta un hende ku depreshon, e lokual ku bo ta bai hasi p'e ta nèt e momento ku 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 bo ta hasi un daño ke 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 bai brug. Laga nos ban menshoná asina, pasobra tin bia bo ta hasi un hende daño, bo ta bo ta bo ta chèrcha un hende, bo ta bo ta tenta un hende, bo ta pèst, e ta palabra mi ta buska un hende, bo ta hasi un hende riba e medionan sosial sin para ketu un ratu ki difikultat hende mes tin. Pasobra mi ke mende si nos tur tabata por a kue un body, nos lo a kue body di mas bunita ku ta nobenta, sesenta, nobenta, sobrá pa nan kuenta. Ke mende fiora bo ta pes mi pa mi body, bo ta pes mi pa mi kabei, bo ta pes mi pa mi, e no e no ta bon. Anto mi ta spera ku enenan ku ta ku nan mishon ta na mundu di ta di pest otro, mi ta spera ku nan lo Komprondé e meta di simplemente Antonieta i nan respetá esnan ku ta bini e programa, pasobra aki poko dia tur hende tin miedu di hasi tur kos, pasobra tin un grupo di hende representando Belzebub para kla pa ki ora ku bini un programa nan ta kla pa pes nan sin mira konsekuensia i lubidá ku karma esa p. Vivi aki bo ta keda bisa? Loke ku mi ke bisa ta ku ami ta gewoon wèk, mi ta sinti mi un big size full queen, dus mi ta haña pakiko ku ora ku bo ta gordo bo tin ku bai bisti un paña mas hanchi ku bo kurpa pa bo mustra mas gordo di loke ku bo ta. Bo tin ku sinti bo mes. Bo mes sinti bo gewoon fe ora bo por come, bo por bebe bo mes, no ta depende di un hende, dus keda bo mes y ser bo mes semper. No worry cu hende. Pero kico a pone, laga mi nos ban cu e Nina, kico a pone cu bo a cuminsa bisti sexy? Ta fe chikitu cu bo ora bo ta gatia bo a cuminsa bisti pampers sin nada ariba? Mi mama, mi mama Mi mama semper ta ta baña mi, bisti mi manera tur mama ta hasi netjes aki. Bo sa bisti bo shimis, peña bo kabei nechi, pone mi sinta netjes aki no. No ta dura ni dies minüt m'a kita tur kos fen mi kurpa. Mi mama ta bisa mi semper mi no ta ta gusta hopi kos na mi kurpa. Es desir, no ta nada no a pone ku mi Awor ki m'a disidí ku ta wou mi ta bisa sexy, ta di semper. Awor aki por ta m'a bai un tiki mas extreme, pasobra m'a bira mas grandi. Pero semper mi ta bisti mi short, mi ta bisti top, semper mi ta ta bisti, no kosnan doorzichtig, pero awor ku mi mi ta mira, mi ta mira otro hende ku no bisti, si mi tin ku kohe un voorbeeld awor aki, manera e paña ku mi tin bisti aki, Lanta lanta pa nos wak e paña un bia mas. So mi tambe gusta. Oh. E paña ku mi tin bisti aki, m'a mira Gigi kuné den un presentashon. Anto mi di mi ke e paña ei. M'a buska e paña ei tur kaminda te ora mañé. Pa mi a bistié. Anto atrobe ora mi bai fiesta, ami no tin hende ku ta para te patras. Pasobra mi no a bistié pa mi bai para te patras, pa yu hende no wak mi. Mi ta bistié pa nan wak mi. Esi ora mi yega, tur hende su focus mester ta riba mi. Asina mi ta. Ke desir, anto ademas djesei mi no ta sinta wara tampoko ora abo, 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 abo disidí di bin lanta mi pa baila. No! Mi so ta drai rond dilanti ei. Mi so ku mi so, ku mi cup den mi man. Hallo. No tin un gio pa mi mustra nan ta kon? No tin un gio. Laga nos pone anke ta e e e. Ai no. Mi ta kere tante ku. Aha, ata pida aki. Ata pida di nos jingle aki. Hopi amor traha. Tremendo. Tin bia den bida en berdad. Bo tin ku stima bo mes. Si bo no stima bo mes ta ken ta stima bo? Vivianka bo mi ta mi ta kere mi kere mira mi ke mira meno un pida baile di bo tambe un show pida chikito asina aki. Ok banke banke musica pa nos. Pa nan mira. Ay ay ay! Eso! Aha! Ay, nos ta mira tene aki, mi ta mira e hende e homber nan djente afó no, e ta e ta nan ta bazet kaba. E no, mi ta kere ta great awor aki laga nos ban un ratu pa nos korte komersial i ora nos bin bek nos tin pregunta pa bosnan anto nos te ke tene tambe nos profeshonalnan tambe ta kiko ta nan pensamentu pero ban pa esnan ku ta hasi e programa posibel. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no brua. Muhé ku hopi sheitu den arte di muzik. Make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water. Normally, Black and Beauty. could keep my cool, but tonight I'm whining. I'ma be in a dangerous mood. Can you match my timing? Telling me that you're really about it, what you're hiding. Ooh, talk is cheap, so show me that you understand. I like it. Can you blow my mind? Set off my whole body. If I give you my time, can you snatch my soul from it? I don't wanna wait. Come take it, take me where I ain't been before. Can you blow my mind? Set off my whole body, whole body. Black and Beauty. Make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water. Hopefully, you can last all night. Don't get too excited. Black and Beauty. Oh, privacy. You ain't gotta go nowhere. You can stay. Sèn di spar den bo freezer? No, yu. Por mas hot. Na Vidanova Bank bo por haña te ku 3.5% di interes i bo sèn ta keda wardá safe i sigur. Vidanova Bank, where money goes to grow. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na 0613 642945. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, asta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sinkor a bati aki, pif! Ama bai, paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou, a la pif, paf! Puf! Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. Tremendo, tremendo. Bo ta mira cuanto um, pregunta tin caba. Y ahí nan cuminsa sa dede pa nan por duna nan um, haci nan pregunta. Pero naturalmente nos ta bay pe profesional nan. Y nos ta cuminsa cu Grace. Nos ta cuminsa cu Grace. Palabra na bo. Aha. Promé ku tur kos, mi tin ku duna bosnan un kompliment. Bo a bisa algu klave ku ami ku ta traha den mundu di turismo, mi ta wak e hendenan na beach, anto mi ta pensa presis meskos ku bo, i mi ta atmirá nan kurashi, pasobra ami ni ku nan slice mi na tres pida, lo mi no bisti e kosnan ei. Mi ta atmir'é, dus mi ta atmir'é den bosnan dos tambe. Un di mi preguntanan, so mi tin dos mará na uno. Na unda e liña entre sexy y bulgar ta contra? Tin un liña di acuerdo na bosnan entre cu esaki ta sexy anto esaki ta bulgar? Mi no a comprende e pregunta bon bon, pero si mi por contesta señora, ami ta haña mi sexy. Bulgar pa ami ta ora cu mi ta den un fiesta, anto mi cuminsa kita paña fe mi curpa. Laga nos bisa, laga mi coge un voorbeeld, mi ta bay bobbeling, mi ta bay door di bobbeling. Atrobe mi ta bisti sexy. Pa mi sube riba nan. Riba escenario ei. Baila. Mi ta respeta tur hende si. So ta cada ken cu nan manera. Mescos cu nan ta respeta ami. Pa mi subi ei riba. Baila. Kita mi paña pa mi gana e pot ei. Pa ami si ta bulgar. Ok. Ok. Bo ke reacciona bo tambe riba e parti? Den e sentido ei, bera, so bo por bai, burgar ta nifiká ku bo bai bai hasi kosnan kabia abri manera subi stage, baila, sunu, keseinan, eseinan ta tiponan di kosnan burbar. Bon ya, bo por baila sunu, ya bo ta pintar sunu kaba. Paso e e tema ta ku mi gusta bisti sunu, dus esei ta e. Awor, E di dos pregunta pa mi por bai na mi koleganan. Korekto. Mi tambe tin sobrepeso. Mi no ta flaku. Mi ke men di mi no ta gordo gordo mas, pero ami tambe a yega pisa shen di e sinku kilo. Ke men mi sa, mi sa kiko ta. Korekto. Bo a bisa ku un paña hanchu lo pone mi mustra mas gordo. Korekto. Awe ku mi no ta 105 kilo, mi ta bisa bo ku ainda mi gusta bisti kos hanchu fo'i mi kurpa, pero mi ta asentuá siento áreanan. Sí. Mi ta kere, mi ta konsiderá ku mi ta sexy. Sí, korekto. Hamas den mi bida ami lo por bisa ku mi lo por bisti, por ehèmpel, loke bo ta bisti. No únikamente pasobra mi ta haña mi figura no ta p'e, pero nos tur ta duidelijk awor i kaba. Antonieta, nos tur a bisa ku nos niun no tin e figura ku nos ta ke. Men einan nos niun por papia. Pero no pasobra mi no tin e figura, ke men di awor mi tin ku eksponé e dolòpchinan ku mi tin aki pa tur hende wak. Na unda e liña ta i hey, tòg esaki ta pa ami ku mi baño, pa ami ku mi kas. Anto si ta si ta biba mi tin ku bai sinta wak ken ta wak mi lòpchinan, anto e ora mi por biba. Mi por biba. Danki. Ami si mi ta gaña bosnan, mi ta admira nan, paso ami si Antonieta mi ta bisa bo, mi ta cuminsa na wak mi lopchi na mi mes na cas, mi ta wak kico si, kico no, y mi tampoco no ta perfecto. Pero mi ta un tiki mas, mi ke men awe toevallig mi a bisti e blusa aki ku ta tin mil aña den mi kashi, so mi tabata un tiki mas gordo, pero mi di no, si e shon aki ta bin ku poko tete afó mi tambe ta saka mi kontento nan pone Korekto. Pa nan sa ku tin, no ta tin un tin. Ta skohe, mi ta skohe di djis laga un punta asina aki, bo sa pa e kabayeronan fantaseer. Pasobra mi ta kere ku tòg, anto esei ta un pregunta ku mi lo por duna na e kabayeronan, Bo tin gana di wak tur kos adelantá? Òf bo ta bisa, Tòg mi ke duna mi fantasia un duda? Bo sa e pregunta ta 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 laga nos bai un ratu. Bosnan partnernan, kiko nan ta pensa di e manera ku bosan ta bistiendo i saka tur tur fantasia bosan a pone laga tur hende wak? Ta net net un tiki asina ke boso a dek, pero ta tur kos boso a span pa tur hende ora boso a bai fiesta of kaminda boso ta gusta. Ki boso partner ta bisa? Bon, ami por papia di bai fiesta. So ami ta fiesta mi ta gusta bai. Den pasado mi ta tin un partner, e ta laga mi gosa tur ku tin, despues e ta kibra tur kos fen mi kurpa. Anto e ta kibra nan, pero. Ma kada mesun kos. Pasobra bo sa kita dushi ora bo ta bisti asina anto tur hende ta wak bo i nan tin gani mishi pero nan no por. E kos ei e e nan mirada nan mirada so nan wowo bo ta mira ku nan tin gani kome e tuchi ei pero nan no por. Anto ora ei abo bisti asina anto ami anto Ami ta pronk mas tantu. Mas tantu mi ta yaga ni pronk. Bo ta keda ku gana. Den bo kaso? Den mi kaso ta ku ya, hopi hende hòmber ke ke aserká bo solamente pa pa bo bisa sèks òf so, pero e kos ainda bai asina. Wak ami mi gusta bisti sexy pero no pa mi bay bisa si ta pa loco mi ta cu mi tin gana di drumi tur ora cu cualke hende of si of no. Esey no ta e caso. E caso ta gewoon pasobra mi ta gusta gusta bisti sexy. Dus un tiki kilo di mas tur mi ta keda gewoon representante. Dus mi ta keda gewoon cu mi guch. Ta kere ta bon pa nos tende e pregunta tambe di Natalie. Natalie, bon, su bo pregunta. Sí, mi tabata tin e pregunta mi tambe netamente net loke ku nan tabata tresiendo dilanti aki, e parti di kiko eigenlijk bo ta deseá di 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 logra, kiko ta bo meta òf kiko ki tipo di atenshon lo bo ta ta ke pa haña seke personanan. Bo ta ta ke pa un hende balorá bo pa bo uiterlijk, Pa e manera ku bo ta mustra di pafó òf realmente pa un hende balorá bo pa bo kontenido di e karakter ku bo tin. Ke men di ku bo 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 forma di ta, bo karakter ta lusi asina tantu, hasi bo asina atrayente, asina asina sèksi, pasó sin ku bo tin ku bisti sèksi, hende ta haña bo un persona atraktivo. Kua di nan dos ta bo objetivo, bo meta? Kua lo bo preferá? Pa hende atmirá bo p'e parti òf gusta bo, balorá bo p'e parti eksterior òf mas bien p'e parti interior ku ta algu duradero i permanente? Bon, na mi bisa asina aki, no ta pasobra bo ta bisti sexy. Bo ta kiko ta. Bo tin ku konosé e persona. Esei ta bèrdat. Mi no ta bisando si ku pasobra ta bisti sèksi bo ta kiko ta. Mi pregunta ta kua lo bo deseá, kua lo bo preferá. Pasobra tur hende ora bo ta hasi algu, kiko ku bo ta hasi den bida, bo ta hasié ku un objetivo, bo ta hasié ku un meta, bo ta hasié ku un motibu. Ya? I bo sa tambe for adelantá ku e loke bo ta hasiendo tin un resultado. Anto e resultado ei Ta esun ku realmente bo ta deseá? Sí. Dikon mi ta bisa sí? Pasobra mi yon bo konosé mi, manera mi ta, ku mi aparentá un hende ku mi no ta. Esei ta bèrdat. Anto mi ta mustra bo fe awor ken mi ta. Korekto. Anto ora bo sa ken mi ta, anto ora bo tin ku bin buska pa sa ki tin aki. Aki bo tin ku buska pa sa. No ta mi vestuario ta pinta mi e persona ku bo ta pensa ku mi ta. Ok. Awor mi pregunta ta, Eori, e personanan, nan ta buska pa sa mas aleu ken bo ta, pasobra nos sa si ku nos ta biba den un sosiedat ku por desi nos ta hendenan ku tin prehuisio. Ke men di bo ta mira un persona, bo ta husg'é, bo no ta trata di konosé, di sa kiko e kon ke persona ta di paden. I mi sa ku esei por ta asta hurtful, hè. E por ta heridá bo komo persona pasobra no ta great pa un hende ta label bo di algu ku bo no ta. Manera awor i boso tur dos a bisa, Ene tin gana di mishi pero bo no ta mishi pasobra mi ta ken ku ta. E otro jefrou tambe a bisa, No ta paso mi ta bisti sexy ta nifiká ku mi tin gana di drumi ku tur hende. Pero, nos no por kita fe bista si ku ta esei ta loke hende ta pensa si. Nos no por kita fe bista si ku ta esei ta e persepshon si ku hopi bia ta wòrdu kreá. Esei ta e persepshon ku hende ta haña ke men di ora ku bèrdat nan mira. Anto tin bia no ta ni kòmbersá ku bo pa nan sa realmente ku no, e mucha aki un ta ken ku ta, en ta kiko ta. Ba drenta bo ta krea un sierto impreshon. Anto biba nan ta bisa, First impression, e promé impreshon hopi bia t'esun ku ta konta. Ama mak meyo hopi. Hende Ami ta un sigur ku a mak meyo hopi, pero mi no ta wòri ku niun. Pero nan ta buska pa sa ken bo ta realmente, Tòg si. konosé e parti paden di bo. Klaro, sigur ku si. Anto biniendo bèk riba e pregunta ku mi ta tin, kua lo bo ta haña mas importante? Pa nan balorá bo komo persona pa e kontenido di abo mes di paden bo karakter òf pa e bo kurpa, bo parti eksterior, e manera ku bo ta mustra? No, pa nan balorá mi pa mi karakter, pa lokual ku mi tin aki. Mi vestuario no ta pinta mi atrobe ken mi ta. Sí, korekto. Mi ta keda bisa mesun kos. Bo tin ku konosé mi, anda ku mi pa bo sa ken mi ta. Mi ta mira, juffrouw tambe ke bisa algu? No, nos ta bai pa. Esei mester ta. Sí, no, laga nos kaba ku. Mester sa ken di paden, ke mende bo tin ku trata na konosé un hende pa bo sa ken e ta eigenlijk, den e kaso aki. Sí, mi ta djis termina e pida aki pa nos por bai seca Yitza. Di como a menciona cu tin bia e ora bo mes ta crea un cierto percepcion que bo ta un man, bo sa cu mi no, bo no ta ken cu ta, pero bo sa si cu bo ta creando si e percepcion seca hende cu manera mi ta ken cu ta. Anto cual ta eigenlijk netamente cu lo bo no ke. Anto e ora bo ta haña bo den, bo mes ta hinca bo mes persona den un situacion fervelu. Yitza? Ami ta kere e ta e ta mas un un situacion akinan di loke nan ta bisa over smaak valt niet te twisten. Dus un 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 ku tur hende tin mag di eigenlijk disidí ken nan ke ta, kon nan ke bisti, kon nan ke papia den e den e bida aki. Pero sí teniendo na kuenta ku e konsekuensianan. Por ehèmpel ami, anto mi ta kere tambe awor Grace a papia over di sexy ku bulgar, Tambe mi ta kere e definishon pa kada hende ta diferente. Kema no ta nan definishon di sexy ku bulgar ta e definishon di sexy i bulgar. Dus mi tin sigur ku pa hopi hende ku ta bezig ta wak tambe, pa nan esaki ta definishon di bulgar. Anto pa bos, pa abo por ehèmpel definishon di bulgar ta si mi bai asniki subi un stage baila anto kite. Dus, mi ta kere lokual ta hopi importante gewoon pa nos realisá komo pueblo tambe, pasobra eigenlijk loke ami ke hasi un tiki ta eduká pueblo, ku hopi bia nos ta husga hende a base di e definishon ku nos tin di un palabra, anto no nesesariamente bo definishon ta e definishon òf bo opinion uberhoupt ta konta. Ami, por ehèmpel, lo no bisti asina, pasobra ami a wòrdu lantá otro. Ami a wòrdu lantá ku moral ku fatsun no ta esei. Ami a wòrdu lantá ku esei ta bulgar. Pero, mas bo krese, anto mas bo siña, bo ta ripará ku, bèrdat, manera bo a bisa, no nesesariamente pasobra un hende ta bisti un manera, bo sa ken e hende ta. Mi ta bai mas aleu, mi no ta kere ku ta eksistí un hende ni maske e ta kana sunú ku una bes bo sinta un ratu papia kuné anto puntr'é su historia, lo bo no por komprondé pakiko e ta hasi loke e ta hasi. Dus mi ta kere ta bon pa nos bai tene kuenta ku esei ta hopi fásil husga, ta hopi fásil opiná, pero lokual ta mas difísil i e kos madurá pa hasi ta bisa van, bo sa, pa ami esaki no. Pero hey, pa nan sí. Anto mi no ta gaña bo, pa kai ku e ta kai den e definishon bulgar ku mi mama a siña mi, Ora mi wak bosan kana drenta yen konfiansa asina i mi ta bisa, Bo, mi ke un tiki di e kos ei. Anto atrobe lo mi no bisti e paña, pasobra e konfiansa propio no ta den e paña. Lokual mi ta mira di nan ta loke nan ta straal uit di paden. Anto e kos ei, anto ku e jufrou ta bisa tambe, nan a manda mi potret rònt, anto mi no ta tin kunes. Kaminda mi tin por ehèmpel asina tantu kliente ku nan a bully anto nan ta na vloer. Dus pa pa tuma e oportunidat aki nan tambe pa pa puntra bo mes, oke ta kiko e jufrou ei sa òf tin ku bullying no ta hasiel e nada. Anto dikon ami si asina nan pone un comment eibou, m'a keda shete anochi sin drumi. Dus e kos ta bai un tiki mas leu mi ta kere ku e bis bis e bo manera di bisti. Anto, semper en cuando was e cos ta simpel, manera bo a bisa den cuminsamentu. Bo sa unda bo ta bisti bai asina. Anto, si bo sa esey, e ta ok. Bo sa cu si bo ke traha na banco, bon por traha asini. Ke men, si mi ke traha na banco, mi ta bisti mi paña nechi, mi ta bai mi banco. Bo sa cu si mi yunan ta cana rond aki den, bon ta bisti asina pasobra Nan ta kuminsá papia mucho, nan no ta komprondé. Dus, si ta asina i ta bo manera di pensa, ami ta bisa, bo sa, why not? Anto a bira tempu pa nos stòp di forma opinion i husga tur hende riba tur kos ku nan ta bisti i hasi i papia. Kaminda eigenlijk ora bo wak bo mes bida, bo tin asina tantu kos di hasi ei den. Laga nos kada un kuminsá traha riba nos pa nos por yega asina leu di ta asina madurá pa bisa, ey, bo sa, ami lo no bisti asina. Pero hey, si nan ke bisti asina, e juffrouw ta parse lief, e ta zelfverzekerd, so be it. Basta nos no hasi daño na otro. Hopi great, hopi interesante. Nos ta sigui mesora. Sí, nos ta sigui mesora. No, nos ta sigui mesora. Nos ta bai promé, bo sa mesa ai ariba, tiki jeitu, tiki drecha kurpa un tiki, pa awor nos haya nos preguntanan di nos públiko presente. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. Make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water. Normally, Black and Beauty. Could keep my cool, but tonight I'm whining. I'ma be in a dangerous mood. Can you match my timing? Mm. Telling me that you're really about it, what you're hiding. Mm. Talk is cheap, so show me that you understand. I like it. Can you blow my mind? Set off my whole body. If I give you my time, can you snatch my soul from me? I don't wanna wait. Come take it, take me where I ain't been before. Can you blow my mind? Set off my whole body, whole body. Black and Beauty. Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water. Hopefully, you can last all night, don't get too excited. Black and Beauty. Oh, privacy. No yu, den bo matras bo sèn ta keda drumí. Na Vidanova Bank bo por haña te ku 3.5% di interes i bo sèn ta keda wardá safe i sigur. Kama ta pa drumi! Vidanova Bank, where money goes to grow. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta. awor aki naturalmente ku m'a mira kaba varios man a wòrdu isá na laira, anto nos tin Sheila ku lo bai tei e persona ku tin pregunta akinan dilanti e por lanta tòg? No, e si no, oké, hasi e pregunta numa, anto bisa mesora pa ken e pregunta ta bai. Ora pone e. Pregunta ta pa Nina. Nina, m'a aprecia bo. Pasobra m'a mira cu bo ta top top. Bo ta biba pa bo mes. Bo no ta biba pa hende. Anto esey bo sa con balora bo mes. Anto mi kier a puntra prome tocante di e pecho bora, pero m'a bin compronde awor cu Kiko ta bo a bisa e prome ku e pechu borá? Aha. E señora kier a puntra mi dje pechu borá. No, pasobra bo a bisa pechu borá, pero mi no a mi no a kapta ku ta e Ah, piercing. Sí, sí. No señora, ta un bolita piercing mi tin aki, anto tur na Sí. stenchi. No, pero despues mi a bin paga tino awor rei numa ku ta e piercing. Sí, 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 sí. Danki señora. Sí, sí. Nos tin un pregunta mas? Nina, Ami a gosa masha ku bo ta bèrdat biba pa bo, pero mi ta intrigá debí ku bo ta open asina, mi tin masha masha gana di mira e pechu ei, e loke ku bo tin na dje. Pasobra promé ora m'a tende bo papia, bo papia di bora pechu, mi di mi ta bai puntra bo ki ta nifiká bora pechu, pasobra mi no a komprondé. Despues bo a papia di piercing, despues bo a bisa ku ta, ku ta, ki bo tin na dje? Un piercing. Un piercing. Si. Mi ta mir'é bon. E ta kita? Si. Ta baña kuné? Klaro. Promé bo ta bora gewoon bo ta bora ku un staf. Ah, oké. Bo ta bora ku un staf. Anto ami, pa mi hasi e kos un tiki mas sexy, A disidí di pasa un kurason den dje, anto kòrda bon, e bista ta bira un tiki mas, bo sa? Nan ta focus mas. Riba e kurason. Riba e kurason. Souiso no. Sí, dushi. Ora anto e ora ei, bo ta sa, promé mi ta ta bisti, promé, nan mi bisa señora asina aki, promé mi ta ta bisti gewoon un t-shirt, bo sa e ta marka. Mi ta bisti un t-shirt, bo ta bisti un t-shirt e ta marka? Sigur. E ta marka, pasobra bo ta sin BA. Pero m'a disidí ku ora mi ta bai fiesta awor mi ta bai mustra nan ku mi tin un piercing einan, anto dikon mi no por show e? M'a bor'é, dikon mi no por show e? M'a komprondé bo. Sí. Danki. Di nada, señora. Nos tin e siguiente persona, kua banda nos ta bai Sheila? Aha, p'e, ya, p'e señor aki, akinan, sí, p'e juffrouw. Nina i e jefrouw, mi ta kòrda e jefrouw su nòmber. Vivian. E dushinan, bosan tur dos tin beautiful faces, ke men bosan kara ta bunita. Awor ei m'a sinti ora ku Nina tabata bisa, el a e tabata tin un ex, anto ora e ex sali ku bo despues fiesta, e ta kibra tur paña. Mi ta komprendé p'e ex tambe, pasobra tur hende ta wak bo. Bo a komprendé? Tur hende ta wak bo. Awor, mi sa Mi ta kere awor aki bo a papia di pasado. Awor aki bo no tin niun hende. No. Ami ta kere, so ami tambe, mi ta bisa bo, mi ta bo ta mira mi. Ora ku mi yega kas no tur prem ta kita, so ami, mi ta bisa tur hende, bisa ña tin djan mi ta, esun ku bin mi kas soporta mi. Bo a komprende? Anto mi ta kere bosnan tambe, so nos nos ta bin di e rasa un tiki di djan. Si. So indjan men ta bisti paña. Pero un kos mi ta bisa, bisa bo si, mi ta konseha bo, Si bo ke haña un hende pasobra deep inside bosan tur dos tin gana di tin un hende. Ora bo ta sali kuné, bo no ta bisa bo no ta bisti ser sex serio. Bo ta dal bo konan sexy nechi pasobra bosnan ta muhé ku hopi kurashi anto ku bosnan por para bon tras di un hende hòmber. Ma mira bosnan. Sigur sigur. Señora pa mi bin bek seka señora. Si mi tin un date cu un hende homber, mi no ta bay asina aki. Esey si no. Pero e tin cu conoce mi tiki tiki si. Mi ta kere no ta e momento cu mi a bay date cu ney, el a conoce mi. E mester tin mi na bista toch. Pero mi a bay date cu ne, mi no ta bay manera mi ta bay fiesta. Mi ta bole bisa, mi ta bay fiesta, mi gusta bisti asina aki. No ta tur caminda mi ta bisti asina aki. Mi ta bai laman, mi ta bisti mi zwempak di string, paso ta e mi ta gusta bisti. Pero si mi ta bai laman ku mi yu, Mi n'ta bai bisti un zwempak string. Si mi ta bai un fiesta ku mi yu, mi n'ta bai bisti bulgar asina aki. Mi no ta bisa bo ku mi ta mi ta mi ta bisti bea. Mi no ta bisti bea, pero mi ta tap'é si. Ok. Pero wak, un pregunta mas. Awor ki bo a hasi piercing no, pa hende mira. Bo tin mai bo tin mai bai un fiesta un bia ku pasobra awor aki mi a mira nan tambe ta tapa e pecho ku un kurason kos kinan. Si, si, Tin mai bai si. fiesta ku e pecho foso? Ke men bisti un kos ku strap asina aki anto bai ku e pecho afó pa djis nan wak e piercing? Bo tin kurashi ei? No. Ah, ok. Mi ta bolbe bisa gewoon mesh. E tela aki ta un tela mesh. Tela doorzichtig aki nos ta yama e mesh. Si, si, mi sa. Asina aki. E akinan. Ok, Mas leu no. Ok, ok. Pero bo sa ki mi tin gana di hasi, si? Mi tin gana di hasi, mi sa mi. Bo sa mi ta mira makambanan ta drumi kanti beach ei, kita nan parti ariba. Si, si, Taba blou su di no. gana ei un tiki koló, bo no ta kere, señora? Claro ku si, dikon no? Ta nos laman. Mi tin pensa. Korekto. Nos tin un maner aki banda of un, si, nos kuminsá promé ku e. Si. Great. Mi ta haña kua masha bunita. Dikon? Paso juffrouw bo sa ku bo ta remedi riba pia? Echt waar, paso awor e ora bo tabata kana bin paden, mi no ta por a mira bon. Ora bo drenta mi wou na bira glas glas. E pregunta paso egoista. Bisti asina mi kasá no por bai. Nunka minda Punta den kas. Pero bo san ta un remedi pasobra pa bo kurashi bo ta un remedi riba pia hopi hende su wowo pa drechi ki den. Serio great. Pero asina si mi ta bisa bo hoy bo papia di bulgar bo mes. Hopi nechi pero mi no ke bisa bulgar paso ta mi opinion. Abo ta sinti bo bon Vitamina pa mi wowo pero mi kasá si mi bo laga bisti asina aktua sorry tur respet pa bo. Nina, kos ta hopi hot. Tur rende ta puntra bo di bo piercing. Bo por mustra nos bo piercing? No, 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 no. Nos ta bai mambo djadumingu, nos ta landa topless? Claro, dikon Ok, no? bon, kla, ora si, Ma ora kamanan si. por, nos tambe por. Awel! Sí, nos tin un pregunta cerca dilanti aki. Sí, señora? Mi no tin echt pregunta, pero mi kier agrega algo riba nan dos. Pasobra mi tin hopi admiracion pa bosnan. Ami a cuminsa modela fi diesinco aña lingerie cu mi tata ta para wardami sin sa kico mi ta haci den. Keme mi ta un muhe cu hopi guts, hopi aña mi a bisti sexy, te awor aki si mi dicidi bisti sexy mi ta bistié. Dus hopi admiracion, sigui asina, pasobra ora mi a bin bek for Hulanda bin biba bek Kòrsou hopi critica, awor aki mi sali hopi critica. Tene cuenta cu kico no bo bisa asina, mi ta sigui bisa asina. So si mi tata mester ta baha mi bay bay modela lingerie sin sa ki mi ta haci te despues Hopi tres aña mi a bis'é, anto e sigui hasi bo kos. Pasobra diel aña sa, el a aplaudí mi. E di ku mi, Bo ta e yu ku mas kurashi ku mi ta tin. Danki, señora. Oké, nos tin un pregunta mas aki banda. I tras tambe tin un señora, mi ta mira un bèki, nos ta bai p'e. Sí? Oké, Vivi, mi ta hopi, mi ta hopi proud di bosnan. Ègt. Mi a mi ta haña ègt kon mi ta haña bosnan hopi. Orguyoso. Sí, bosnan ta orguyoso di bosnan mes. Bosnan ta sinti bosnan bosnan mes. Un hende mester sinti nan mes bon manera nan ta. Bon, anto Vivi, ègt mi a gusta ku bo. Ami bo dei bo, bo sa dikon? Pasobra mi tambe sta sobrepeso. Korekto. Mi ta bisti sexy, mi no ta bisti manera abo, pasobra abo ta abo, ami ta ami. Korekto. Mi ta gusta bisti sexy, pero mi tin un tiki bèrgwensa. Aha. Dus ta juist esei bo no tin ku sinti. Pasobra bo mester ta ègt, bo mester sinti ku, hey, mi ta mi mes. Dus mi no ta bibando pa hende, mi ta bibando pa ami mes. Anto bo sa riba kiko bo tin ku focus mas tantu? Bo tin ku focus riba ku mi ta bibando un bida ku mi tin ku lucha pa mi mes, mi tin ku survive riba e mundu aki pa ku por ta pa bo yunan òf pa keme. Dus. focus riba esei, no ku bo ta bira, mi homber bisa bo asina, bira egoista riba bo mes. Ta mas mihó. Pasobra sa dikon? Asina bo sa ku bo ta bai para riba bo pia strong gewoon. Ke men di, bo so ku bo so tin ku lucha pa bo yega kaminda bo ta yega, bo ta gewoon wèg sinti bo bo mes. Ke men di, bo no mester wak ku, ai esei ta wami ami, kit mi kuné som. Ke men di, bo ta gewoon sinti bo gewoon stabil. Sí, nos tin un pregunta mas. Nos tin un pregunta ariba. E pregunta ta pa e dos jufrounan. Sí, Dushi. Kuantu e muchanan ta? Anto si tin mucha homber den nan, dikon? Pasobra mucha homber sa ta ferfelu banda di nan mama. Ok. Ami ta kuminsá. Mi tin tres yu, anto un mucha homber i kuater ñetu. Dos ñetu homber Anto nan ta orguyoso di nan oma yong. Si nan ta hopi, mi stima nan masha masha hopi mes. Anto nan ta bisa, Oma, mi dia mi bira grandi mi ta bai den bo banda, pasobra ainda bo ta yong. Pasobra bo ta sinti bo yong. Señora comprende? Pa mi contesta señora su pregunta, ami tin un yu homber di diestres aña. Mi yu homber ta hopi yalurs. No awor ke tin diestres aña. For di ke su sinku aña, mi no por bai niun kaminda ku un short bisti pasobra ku nan bisa mi dushi, e ta puntra nan ku nan no tin dushi na kas. Mira, mi yu homber ta hopi yalurs, pero problema ku mi bistimentu no. E no tin. Solamente ta bisa mi mama ku ora bon. Wapa yu e no mishi ku mama. Esei so. Si, siguiente pregunta. Mi pregunta ta pa e invitadosnan. Ki edat bosan tin e momento aki? Anto te ki tempu bo ta pensa ku bo ke destraí bo mes manera bosan ta bezig awor aki? Men ke pensamentu ku bosan tin? Te ki edat bosan ta pensa? Ya, ami no tin edat. E dia Dios disidí. Kuantu aña bosan tin awor aki? Awor aki mi tin 43. Okay. Ami tin 41, anto mi ta kere ku mi no sa, mi por kontestá señora, señora sa. Paso, m'a bisa ora ku mi hasi 40 eigenlijk mi ta bai stòp. Esei m'a pone. Pero ora mi pasa mira e botiknan ku e ey no mi no por. Mi no por evita, mi no por, mi no por, mi no por. Mi no por, ègt e koi ta ègt den mi, mi no por. Mi no ta hasié pa yu hende, mi ta hasié paso mi ta sinti mi bon, ègt mi ta sinti mi, mi sa mi por splika. Bo ta sinti bo bon. Sí, no? Bo ta sinti bo bon den e sentido ku bo ta bo mes. Sí. Bo ta bo mes. Bo no ta biba pa hende. No. Mi kier a puntra Yitza algo. Yitza mes ta pensa, por ehempel, edat di hende muhé, nan mi bai riba hende muhé awor aki, nan bistimentu. Atrobe, ta keda na abo. Wak tur e reglanan ei ta regla ku un dia un hende a pone, anto pa generashon pa generashon nos a tum'é. Mane ami ta un kos ta bisa hende no gusta. Mi ta bisa nan kultura ta kustumber di hende morto. Oke? Anto nos ta keda tuma nan kustumbernan over den periodonan ku eigenlijk e kustumbernan ei no ta relevante mas pa nos. Pero nos vooral ku ta un pueblo hopi sumiso, no ta durf di bisa pero e kustumber ei no ta traha mas pa ami den aña binti 24. Mi ta duna un voorbeeld. Nos tin skolnan awor aki ainda Ku tin masha problema ku e muchanan ta bin skol anto nan tin un tatuaje ku no ta tapá. Pero ora bo bai puntra e hendenan dikon e regla aki t'ei eigenlik? Kaminda mayoria jufrou skol tin tatuaje, mayoria di e muchanan tin tatuaje anto tur dia bo tin ku keda bringa un pleitu ku bo no sa eigenlik kiko ta su motibu. Dus ami semper ta bai for di e pregunta, mi ta hasi un hende daño si of no? Mi tatuahe no ta hasi abo daño. Dus ori pakiko tin un regla ku mi no tin mag di tine of ku mi no tin mag di mustr'é? Esei ta manera un regla ku ku nos tin di años pa años, anto nos no sa eigenlijk dikon. Anto e ta mesun kos ku edat. Mi kòrda bèk mi mama na mi edat, en dat asina aki, nan tabata ègt bieu, chapo. Awor aki den mi por di sinkuenta mi ta bisa, ey, mi ta por e kalku mucha binti aña para ban di mi, anto pas'é. Pues e ta bai pa kon abo ta sinti bo, kiko abo ke hasi, anto kon sigur bo ta, anto bo mes reglanan ku ta laga abo sinti bo bon. Dus no tin edat pa paña ni nada. Nos tin ultimo pregunta, no? E no, ah ok, nos ta bai, nos por, ok. Si? Mi tin un pregunta pa bosan dos. Nunca, nunca bosan haña bosan cu problema ora bosan ta sexy bisti? Nunca te ainda bosan haña cu problema cu hende hombernan ora bosan yega cu bosan ta sexy bisti? Den mi caso no. Si? Den, den, mi, mi comprende señora su pregunta. Den. Ora bo yega fiesta bo ta sexy bisti, bo a drenta, anto tur e hombernan su wowo ta riba bosan. Anto nunca nan a yega seca, mishi, rak bosan aan of un goto bosan cu bosan no a gusta. Nunca bosan haya bosan ke problema kesey? No, no, so mi ta corda no, no. Abo Vivianca? No, ami tampoco nunca. Solamente, ya, bo ta haya bo cu hende ta bisa bo ban baila, nan ke murmur di fresca, frega di mes ora bo bay baila, so ami ta gusta baila bachata, dus ora bo bay baila bo ta haya bo cu Bo ta yabu ku e homonan da nan ke bay purba moda esaki pero bo ta bisa nan no pasobra ami ègt ègt ta mi hòbi dus mi a bin pa baila mi bin pa bin buska homo. Nos tin e ultimo pregunta. Ami no tin problema ku hende muhé bisti sexy, mi mi gusta wak hende muhé bisti sexy, pero tin ku ta bisa ku bo tin un frei bo haña un hende E si ke bo bisa amo no. Mi ke bo no bisti sexy asina mas. Abo si abo tambe bo ta bo ta birando grandi, bo ta bisa bo sa mi ta birando grandi ke menti mi tin un frei aki nan mi sikiera respet'é mas ta mas ta un poko manera ke menti otro manera. Foral manera ku bo si wak mes asta bo yu ta jaru ta jarus. En kiko ta para pa e homber? Por. Mi por cambia, mi no ta bisa bo cu no. Basta e homber ta stabil si. Como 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 hende homber hende homber ta stabil pero nan ta wak con leu e muher tambe ta. Correcto. Porque un homber stabil bo tambe mester comporta bo cierto momento. Ta pesey mi sa, ta pesey, awor mi ta bole bin bek. Ta pesey ami sa ken ami ta. Correcto. Bo a comprende? No ta mi vestuario ta ta buta cu mi ta e hende cu mi ta cu bo ta pensi. Si, si. Ta pesey mi ta bole bisa bo, e no amo mester stabil si, anto mi ta zet riba e stabil. Ok. Mi no ta bisa bo stabil den sentido cu e mester paga mi cas, e mester yena mi frishidel, no. E mester ta stabil komo kabayero. Ke desir, ke desir, awe un por ta awe un por ta ami, anto mañan ta ta Givienska. No, e ta bai. Ok, mi a komprende bo. Mester stabil. Si, no. Forma un bida stabil. Si, nos tin ku forma un bida stabil. Ku bo ke nos ta purba, pero bo mester ta stabil si. Ok, ta bon, ta bon. Ai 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 interesante mi ta bisa bo e programa aki casi bo por haci casi dies seccion di un solo programa pero naturalmente nos tin cu bay pa esnan cu ta haci e programa posibel y djis nos ta bek cu mas pa bo. Ta simplemente Antonetta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te chiki. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bouda. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda. manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104. I bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na 0613 642945. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta. Ushi! Simplemente Antonieta. Awor ku mi ta tene boso antura ki ta papia ta pone mi kòrda poko tempu pasá ei mi a bisti un paña bo sa un tiki barika afó as un tiki dushi mi tambe anto un persona di ku mi pero bo Antonieta ta kiko ta lokual ku bo ta kere ku bo tin e pida barika afó ei e paña ei bisti mi tin ku ni ei dushi hasi mi fabor Wak pa mi por ta mira e label, ki size e ta, e di ku mi medium, mi di ku ne awor wak mas abou, bo ta mira un label te ku kuantu aña por bistié? Dus manera e e topiko djawe ta, bo ta bisti lokual ku bo ta sinti bo bon. Bo no por bisti pa hende, bo no por komplasé hende, hende semper ta papia, pero si bo spil ku bo ta deal kuné ta bisa bo, Un dies, bo ta sali komo muhé di un dies. I bo mesa ora ta bai, anto nos no ta bai, nos no ta sera e programa simplemente Antonieta sin tende di nos profeshonalnan i tambe nos ultimo palabra tambe di nos invitadonan, pero nos ta kuminsá na Yitza, no? Bon, mi, bo sa, delaster palabra, un konseho ta Pa tur hende komprondé bon ku bo opinion ta meramente esei, bo opinion. E no ta un echo. Dus bo opinion no ta e bèrdat ni relevante pa niun otro hende ku no ta abo i un hende ku ta duna bo e honor di ke tende bo opinion. Na hulandes nan ta bisa, òf no, na ingles nan ta bisa, never give advice unasked. Si niun hende no a puntra bo bo opinion, No dun'é, pasobra e hende no ta interesá den bo opinion. Kema mi ta kere esei ta e kos di mas grandi i importante ku tur hende tin ku komprondé, pasobra al final mi eskohonan su konsekuensia ta ami ta karg'é. Bo no ta yuda mi karg'é. Dus laga mi hasi lokual ami ke. Grace? Mi último palabra pa awe ta algu tambe basta simpel. Nos tin ku ta realístiko ku tur akshon ku nos tuma i tur desishon ku nos tin den nos bida tin un konsekuensia mará na dje. Ora ku bo evaluá e akshon i su konsekuensia, anto ku bo ta kla pa deal kuné, dal bai. Paso e preis ta bo so ta pag'é i e benefisionan tambe ta bo so ta biba ku nan. Netty? Completamente di acuerdo cu mi personanan tambe profesionalnan cu ta hunto cu mi awe nochi. Sigur sigur mi ta bisa cu nos tin di tene cuenta, añadiendo na loke Yitz a bisa, cu ora nos ta duna nos opinion tambe corda cu bo ta dunando opinion riba un ser humano cu tin curason, cu tin sintimento. Ku bo ta hurt e persona aki tambe kisas ku e palabranan den bia ku bo ta dirigí na e persona sin sa realmente kiko e persona ta sinti, ke ta pasando den dje, kuantu e ta luchando i ki ta su kaso en partikular. Den e kaso aki nos ta papia di por ta e personanan ku ta yen, ku ta di gordura. Mesun kos tin hendenan tambe delegá ku tambe ta struggle ku anoreksia por ehèmpel. Anto ke mende nos tin tu di bai di ta mas konsiente ariba kon nos ta ekspresá nos mes pa ku otronan tambe, teniendo kuenta ku sintimentu di otro. I naturalmente pa nos dos personanan ku ta te presente tambe, bosnan ultimo, nos ta kuminsá ku Vivianca. Un konseho mi tin pa nos hende yennan, no tene bèrgwensa, lanta meinta. Enkurashá bo mes, wak bo mes den spil, bo ta mira un dies. Ami tin un konseho pa nos hóbennan. No ta paso ami ta bisti asina aki, mi ta konsehá niun hóben pa e bisti asina aki. Si bo ta sinti ku bo ke bisti asina aki, bo ta konsultá ku bo mama, bo mayornan i wak kiko nan ta pensa promé ku bo disidí ku bo ta sali bisti manera ami ta bisti. Ami ta hasié pasobra ami sa kon defendé mi kurpa. Pero abo ku ta yòn ku ta diestres, dieskuater, diesinku, promé ku bo hasié, kòrda riba bo mayornan. I danki, danki, danki na simplemente Contento di tin boso hunto cu mi. Un aplauso pa boso mes, pa nos bishitantenan tambe. Danki un bia mas cu boso ta hunto cu nos awe. Spera cu nos personanan cu ta wak nos via rednan social tambe saca nan Conseho cu saca nan observacion e motivacion for di locual cu nos a presenta awe y permiti cada hende di biba y laga otro biba. Ta simplemente Antonieta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí.